Grüß eich miteinanner. Willkommen zur 21. Folge von Oldamotz 10 to the Sky mit dem Olli. Hawwe die Ehr, schön, dass du wieder da bist. Wie immer. Hat sich noch nix geändert. Nein, hat sich nix geändert, wird sich auch nix ändern. Das Projekt wird mit dem Olli immer weitergehen. Und zwar, ich werd heit unseren Deep Slate automatisieren, dass wir mehr Uranium kriegen, weil Uranium braucht man für den Reaktor. Beziehungsweise das Ganze automatisieren, dass alle Rohstoffe wie Fluorid war's, Uranium und was war das andere? Sulfur? Irgendwie so Kas-mäßig. Schaut aus wie ein Kas, das Item. Du bist auch Kas. Ja, warte, schauen wir schnell nach. Ja, ich klatsch halt wo rüber, weil wir ganz viel Nether Stars brauchen. Genau. Könnt ihr mir schon mal schätzen in die Kommentare, wie oft das ich stehe. 28.000 Mal. Passt. Okay. So. Schauen wir schnell, wie wir Deep Slate kriegen. Wir können es jetzt zwar craften. Wait einmal einen Moment. Was denn? Gibt's nicht. Deep Slate. Na, hä? Das ist da. Was ist mit dem? Cobbled Deep Slate, das brauche ich. Deep Slate Essenz, da brauchen wir einen Haufen. Gibt's nicht Witherproof Obsidian? Kann ich das nicht mit dem Stone Block Generator Packed Ice? Obsi. Packed Ice? Reinforced Obsidian Block, ja. Haben wir mehr Eis, also haben wir mehr Eissachen? Ice Essence, also Ice Seeds? Ich glaub schon. Dark Steel haben wir wenig etwas. Grain of Infinity. Haben wir normales Eis? Haben wir auch. Obsidian haben wir auch. Packed Ice, normales Eis. Kann sein, dass es laggt. Nein, ich bin im Pattern Encounter. Warte, ich bin im falschen Terminal. Oh. Wasser und ein Schneeball. Wie kann ich Schneeball herstellen? White Dye und ein Resin Ball. Snowball. Snowball. Wie kriegt man mehr Dark Steel? Eisen, ich hab's Kohle immer vor die Dinger hinten geerntet. Was? Vor die Viecher, die wo hinten runterfallen. Rice Stuff. Rice. Oh, Rice. Okay, wir müssen Obsidian minen. Alter. Bin ich jetzt blöde, wie kommen die auf Ding? Ja. Ja, wenn halt der Wither abhaut, dann haben wir halt ein wenig ein Problem, aber. Sag ich dann einfach mal Pech gehabt. Was ist der Resin Ball? Block of Resin. Das hilft mir auch nix. Super. Ja, das funktioniert mit der nicht, gell? Slime Ball. Slime Essenzen. Slime haben wir wahrscheinlich noch nicht, oder? Warte, die kann man umstellen, oder? Na. Pink Slime? Ah, hilft mir auch nix. Rice. Rice Stuff. Rice Stuff. Auf was muss ich das drum stellen? Wo sein? Dass ich einfach nur ganz normal abbauen möchte. Shapeless, oder? Ja. Nein, die baut alles so. Die baut alles so. Ja, weil das die Spitzhacke ist, okay. Ja. Rice Seed, Rice Corn. Rice Seed. Ich bin grad behindert schon. Eigentlich wollte ich ins End gehen, das machen. Ja. Aber jetzt, wo ich gesehen habe, dass es die Sachen da gibt, glaube ich, ist es sicherer. Da brauchen wir. Ich hab keine Ahnung. So. Snowball. Ich muss doch irgendwie nur aus en scheiß Slime-Kack kemmen. Oder? Block of Resin, das hilft mir aa nix. Okay, ich du seit 5 Minuten nur in dem Crafting-Terminal umeinander, dass ich irgendwie ebbes find. Okay, bis ich das zusammen han. Ah, Alter, ich bin so bescheuert. Wir brauchen nur Biomasse und en Clayball, dann krieg ich Slime. Ja. Oder halt Milch. Geht das aa? Ey, ich weiß, wo unsere ganzen Viecher han. Die han im Nether. Echt? Ans eigrennen? Ja, die können wir außer. Biofuel, Crusher. Du musst irgendwas einhauen, wo's also irgendwie. Kann ich da Saplings einhauen? Wo war der Crusher, Crusher, Crusher? Das war der Crusher. Geht das? Ja, das geht. Geil. Clay? Aha, immer ein wenig Obsidian. Wo ist Cutting Wo? Onions? Hä? Was ist denn das für eine Errungenschaft jetzt? Wo ist Cutting? Wir müssen weinen, wenn's Onions. Ah, Crying Obsidian ist das. Ah, ja, deswegen. Okay. So. Snowball. Brauch ich grad White Dye. Ja gut, das ist eh easy. Bone Meal, White Dye und en Slimeball. Dann hab ich en Snowball. Eis. So kann ich Eis craften. Gut, dann brauch ich jetzt mehr von dem Scheiß. Aber noch ein Stack Kohle. Und das kann weg, das kann weg, das kann weg. Das aa. Das aa. Kann ich kurz an dein Terminal? Danke. Ja. Wir brauchen für Packed Ice neun Stück. Drei, vier, acht. So. Das ist da. Was dann? Dass das wirklich nur so klar ist. Ich hab mich verbaut. Oh. Was ist so klar? Dass ich das wirklich nur so klar baue, wie das drum groß ist, oder ob ich dem ein wenig Platz geben soll, dass er wirklich nicht außerpackt. Bissel größer da das bauen. Ich hätt jetzt das wirklich nur so klar gemacht. Wo bist denn du überhaupt? Ja, hinten. Ah. Ich wollt jetzt ein wenig größer bauen. Hast du Angst, dass er außerpackt, gell? Dann ist die Insel hie. Dann ist mehr wie alles hie. Haha. Und dann schnell selber Backup laufen lassen. So, und wie immer, wenn ich eine Sache mache, finden wir die nächste. Brauch Speed Upgrades. Brauch ich Osmium? Aber ich kann's herhaben. Ist gut. Structured Glass. Zwei Platz ist okay. Jetzt soll ich's wirklich nochmal eins größer machen. Ja, 3 mal 3 mal 3, oder? Sicher ist sicher. Ja. Da ist 9, 10 Obsidian rein. Wie heißen die Dinger, die quasi Blöcke platzieren? Haben die Placer oder irgendwie so geheißen? Also Platzierer? Ich hätt schon gemeint, ja. So. Ah, scheiße, ich hab zwei Eiskohle. Jetzt geht's Egal. mir nicht aus. Bucket. Bucket, Bucket, Bucket. Ja, es funktioniert. Alter. Des Nervenduiwel. Wie kill ich den? Cracked Ice. So. Des is schon mol net schlecht hier. Ich glaab, dass ich do den Block offe loss. Do kann ich dann aa die Sachen platzieren. Okay. Haben wir jetzt irgendwo Lava eigentlich? Ja. Wir haben so viel Feueressenzen, dann craft des einfach. Ja, okay. So, en Block. Dann brauchen wir einen Deepslate-Block. Dann einen Block Generator. Dann esse mer nochmal. So, normalerweis. Kupfer. Wie geht denn des /save? Wo dann? Backup? Ich weiß net. Save all? Google do mal schnell. Save the game. Des funktioniert. Save the game. Sollen wir jetzt noch warten, oder? Also, geheißen, es is gespeichert. Also, ja. Normalerweis. Entschuldigung. Alter, schreck mich. Der hat do e wenig ebbes kaputt gemacht. Na! Des is wirklich ausgesprengt. Na, aber der hat den Cobblestone rundum kaputt gemacht. Ich loss jetzt mir en goldenen. Weil der net gelangen. Alter. Wie is der do rausgekommen? Hier mit deiner Sicht, was? Weil man das Backpack nicht um. Weil des sauber zwei Schaden macht. Ja. Warum kann der da raus? Wo is er dann? Ich flieg mal ganz weit ab, ey. Ja, okay. Kommt trotzdem herunter. Ich hab aber früher auf den Reaktor geschossen. Cool. Hey, ich hab eh 3 mal 3 gebaut. Warum kann der da raus? Wo is denn der? Building Wand, oder wie heißt denn das? Builder's Wand, Building Wand. Was is denn das kaputt? Hey, mein Reaktor is noch komplett. Ja. Da fehlt eh nix. Is eh noch alles ganz, is nur e wenig Wies oben kaputt. Ich hab voll drauf geschossen, obwohl du oben gewesen bist, ganz oben am Himmel. Ja. Ja, ja, aber easy. Also wie wissen wir jetzt, dass das net funktioniert? Okay, er hat e paar Viecher gekillt, aber die können wir reinmachen. Er hat alle Viecher gekillt. Na, zwei Schafe leben halt noch. Ja, der Rest is halt im Nether. Okay, dann wissen wir, dass die Sachen da sinnlos sind. Warum kommt der da raus? Okay. Ich nix wissen. Ich geh ins End dafür. Besser is so. Nochmal könne mer's net brauchen. Wo bau ich jetzt das Ding noch dran? So. Das Packed Ice da daneben. Cobbled Deepslate. Ja. Das gefällt mir. Den kann ich jetzt herhaben. Ich habe einen Ruf, warte mal. Das ist jetzt lauter, ich glaub, das ist ziemlich laut. Hallo. Entschuldigung. Oh, jetzt muss ich nicht rennen. Total laut bin jetzt. Okay. Nein. Immer noch laut. Deepslate. Entschuldigung. Oh Gott, YouTube, Alter. Ist das laut. Grad brutal ins Rote gegangen. Echt? Mhm. Ah, Oak Drawer war das, gell? Drawer. Ja. Drawer. Ey, ich hab schon zwei Nether Stars. Wahnsinn. Gut. So. Hab ich noch mal einen Hammer? Nein. Hammer. Bricks Hammer, Feather Hopper, is eh klar. Wie immer. Da brauchen wir noch eine Sieb. Hey. So, den Crushed Deepslate. Ja. Wollt schon sagen. Jetzt sollte man Uranium. Uranium Ore Chunk. Crushed Deepslate, ja, doch, passt schon. So, das ist grad. Super. Da kommt dann wieder eine Chest runter. Von unseren 28 Millionen Chests. Ja, hab ich nix gesagt, aber ist immer noch ziemlich laut. Schreist du hübsch. Ha? Schreist du hübsch. Ich hab das brutal runnergestellt jetzt. Im OBS und im Spiel drin, aber ich komm trotzdem immer wieder ins Gelbe. Das ist halt so laut. Das ist durchgestellt. Nix. Ah, jetzt komm, Alter, stirb doch endlich. Ja, wir haben noch Netherite Mesh. Geil. Das kommt da rein. Haben wir noch Gold Upgrades? Zwei Stück, ja. Gibt mir jeder eins. Der is. Zack. Für ihn zwei. Also so jeder zwo oder so. Ja, un drei Nether Stars. Jetzt killt mi der Enderman. Oh. Doch net. Geht richtig ab bei dir, Mann. Ja, drei Nether Stars. Oh, glei drei, ne? Sonst geht's so langsam. Ja, klar. Aber warum kommt der aus dem Käfig raus? Das muss ma zwischen die Folgen nochmal anschauen. Ja. Einmal nochmal testen ein wenig. Es kann net sein, dass der da rauskommt. Eigentlich net, ne? Was mach ich damit? Ja, das ist doch Krux. Doch, es gibt Nether Star Seeds. Ja? Da brauch ich vier Nether Stars. Das wollt ich machen, kann das sein? Ja, das kann sein, ja. Also muss ich doch nochmal einköhlen. Versteh's grad net, warum kommt jetzt da kein Uranium net raus? Weil das mit meine Seeds da. Soll ma jetzt rauskommen, bitte? Ja, acht Uranium-Ore-Chunks. Geil. Zusammencraften. Die kann ma jetzt auch da vorne in unser Smeltery reinhauen. Ah, wo is? Okay, Ore. Wird gleich weitergeballert da. Brauchen wir noch Ore Insanium. Jetzt haben wir da Uranium, sechs Ingots, genau. Und Nether Star. Das können wir jetzt da reinwerfen. Das wird jetzt gleich wieder verballert da herin. Chemical Oxidizer verarbeit's wieder. Wir produzieren wieder nach, Olli. Passt. Oh, nein! 16 Uranium-Dinger drin. Jetzt gleich wieder rein und Vervielfachung. Nee, weg. Importer. Importer. Hallo. Importer. Genau. Ich triff ihn net. Wo sind? Zerstört er die, hä? Was? Ich bin fast hin. Bist du kaputt, Junge? Gut. So, da brauchen wir irgendwo, da ist jetzt eigentlich eher Export-Bus, oder? Im Export-Bus. Meinetwegen schickst du's mit einem Export-Bus in eine Kiste, von der Kiste aus nimmst du das andere Kabel, ich weiß nicht. Ich mach das anders. Ja. Osmium brauchen wir eh nicht so oft. Ist das Uranium einer? Gleich. Das kann ich durchcraften. Uranium wird jetzt automatisch vervielfacht, wenn das so ist. Okay. Ja. Gut. Und drei Export-Busse hab ich auch noch. Das gefällt mir. Wieder guter Kristall. Ah, da ist das eins, genau. Ja, Aha, nit oifallen. Nit oifallen, Mandai. Nit oifallen. Okay. Ah, auch in Tremere. Naja. Die isch naja. So, das heißt, vier Nether Stars. Eins, zwei, drei, vier. Wo gehn jetzt do weg? Do herunten. Oinsenium brauchen mer noch und one Seed. Seed. Prosperity Seed, oder? Ja. Einmal Insenium noch. Was ist denn das? Das ist wie bei Skeletten. Brauchen mer net. Mir brauchen mal Infernium. Und Loch. So. 12 Sulfur. Fluorid, genau. Sulfur. Und Uranium Ingots. Ja. Do kenne Uranium Ingots einer. Do gehört Sulfur einer. Jetzt geht die Sneakerei wieder los. Was geht los? Die Sneakerei wieder los. Weil? Weil mer ganz zwei Infernium-Essenzen braucht. Ah, super. Ich brauch noch Oinsenium. Wird wahrscheinlich net gelangen. Ja. So, Reaktor läuft da automatisch dahin jetzt an. Is angeschlossen. Passt. Ja, ich glaub, Eisen geht uns auch nimmer aus. Warum? Ah, 4400 Eisen herin. Aber wenn alle Maschinen laufen herunten, haben wir gescheit Minus. Aber sobald wieder eine aus is, is. Ja, Olli, wir wären schon wieder am Ende von der Folge. Was? Was haben wir da eigentlich? Was baust denn du da? Reinforced Obsidian Block. Supreme Block. Boah, wir haben einen Supreme Block, hab ich gar nicht gesehen. Supreme? Dark Steel würfel ich da ins ME-System, gell? Ja. Ja, und zum krönenden Abschluss der Folge, dass wir wissen, was wir heute jetzt da haben, gibt's einen Nether Star Seed. Geil. Der braucht wahrscheinlich Tier 6, gell? Wahrscheinlichst, ja. Ist da. Ja, du kriegst schon. Ja. So. Dann sind wir schon wieder am Ende von der Folge. Ich sag danke fürs Zuschauen. Jo. Schalt's gern beim nächsten Mal wieder rein. Jetzt im Abspann kommt die Playlist, da sind alle Videos drin, alle vorherigen 20 Folgen, wo wir gemacht haben. Schaut's gern vorbei. Schaut's gern bei den anderen Projekten vorbei. Schaut's beim Olli vorbei, der ist unten in der Videobeschreibung verlinkt. Da seht's dann sei Sicht, was er heit gemacht hat, wie der Wither, das wollt ich jetzt schon sagen, ja, Wither, wie der ausgekommen is. Peinlich. Und ich wünsch euch was, bis zum nächsten Mal. Hawwederenk. Ciao, hawwederenk.